á ferðinni. Ívar leggur hann hér út til hægri á Birni. Birni Breki keyrir á Elvar. Kemur sér með sendingunni til baka og kemur hann á Ívar. Ívar leggur hann til fyrir. Arthur Ari skemmtileg stimplun hjá þeim og nönn sér með fasta sendingunni og dýr frábært mark hjá HK sem Atli Hrafn Andrason gerir kemur hér heimamönnum í forystu virkilega vel gert. Já, geggjast við alveg frá sínum allar helmingi. Frábælega gert, geggi þýringi og vel góða aðgreislega. Hanna marki sem Atli Hrafn Andrason gerir í bestleitinni á þessari leiktíð. Þetta fættur sem alltaf láttan fara hérna og túfa síðan og fellur við hérna. Leifur Andri bara sterkur. Þarna í stöðunni sinni og að setja ekki tilbaka í skrítin, Benedikt Svoren, jafnar leikinn. Leifur Andri Leifsson þarna, setta hann í raun og bara blitt tilbaka og Benedikt Svoren að skora sitt fjórðamark á þessari leiktíð fyrir vestramenn og allt orðið jafnt hér eftir rúmlega hálftíma leik.